Dami na sumurong nasiyan sa luhut na roha, ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiran mo nabi, di bagasan guar ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amen. Damang dailang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus, tabuka mabibelta, nagabe ujahan ni Jamita, jala ujahan di ngoluta, natar surat di Evangelium Markus bidduelu ayat 34 rodi ayat 38. Tajaha marsika sorin tapai hudihut hatana songonom madidok laos di jauman atau ropi rap dohot sisianna didok ma tunasida nasana giot mangihut tonau di suadahum madirina dituhuk masilang natu ibanai diihutom maaw. Alay sana na magkahusa do, alay na buwan hosa alam niyaw, do alam niya na tuliti, iyo pagyohosa. Ay ahama atong gunana di jolma nang liya portibio diomo, ang gumago do hosana, asa molo adong na maila alaniaw manang alani hatak kipe maradupon bangso pangalakup jala pardusaon laos maila do anak ni jolmai sogut maka tidak kuni di naro ibana di bagasa kasangapon ni amana rap dohot suru-suruan aka nabadiai ido sahatna oras madi hita saluhutna sudi do hita Kristen ison sudi molo sudi Kristen tatusi doa halapatan ni Kristen ate molo didok Kristen berarti namangi hutok Kristus songo dia do namangi hutok Kristuson di sarana rupani damang dainang meng Roma paddita tu sada-sada inganan di telepo paddita mamang situa Roma mang situa toy pe amang ijulu mau ihutom mau ngin namang situaon jadi bolo dihuton amang paddita terus amang situaon sahak matu inganani ate alay ko terus do dihutod dah. Unang sanga lipe, unang tertinggal, unang madibil tu siamun manang tu siap birang, unang lau manang tu dia, manang dibereng musena sumat tu amang situai pas di persipangan, adong tu siamun, adong tu siap birang. Hapi amang situaon nak kaning tu siya muddo. Hapi na nida naon sumat tu amang situai siya pudi tu habirang. Dihutom ma alay bereng suman. Hapi soik. Damang dainang na hinaholongan gabi liluma. Molo holam marnida hita diganup nasa aka kira nasuman. Nah, nuaeng kodang do jolma holam mamikiri bohama sabagak aledang mamikiri sitong do manang daw namangi hutok Kristus songonido makana na parjolo didok na kaning nasa nagyot mangi hutonau di suadahom madirina dang lomo ni rohana dang sarobang songon na nasinakapan ni ibana dan songon pakilalaan na tabudu manang sutabu nate berarti nama suada hodiri nama dok disi dang dirita be namar huaso dihita makana didok namang hutok Kristus jika kita mengikutkan dia berarti kita menyerahkan diri kita tapaloas Tuhani dinalaho mangamudihon dirita tapalowas Tuhani dinalaho mga mudihon ganup nasa aka nasinakapan ni rohatta tapalowas Tuhani manguluhok kita
Wah hita molo martangiang. Hobar tulomo ni rohana do tangiang tamanang hobar tulomo ni rohatta. Jujur majo hita. Ate. Dan salah nian madok ditiki marsahit tita martangiang Tuhan lehon diau hahipason. Hobar tulomo ni rohatta do mana hobar tulomo ni rohani Tuhan. Tamang dainang nahina holongan. Maswada hodiri berarti dang lomo ni rohatta. Lomo ni rohani Tuhan. Lomo do rohani Tuhan hipas sita balomo. Makana tapang ido hipason. Lomo do rohani Tuhan asama mora hita lomo. Ate. Makana tapang ido pasu-pasu. Lomo do rohani Tuhan asaboy hita mangulu do dinggan balomo. Akan susah diurupi. Jalaganup nasa akan namangido tuibana pedilehot do. Namangihut to Tuhani maswada hodir. Dada au guru diau be. Ati. Imay detanang tedehon nakani. Jesus do napuna au. Jadi dang saguru dihita. Saguru natai hutoni do. Saguru di Jesus Kristus. Saguru di debatan. Tamang dainang alanyaha. Ala bolo tabahe pe guru di bagasar rohat tamanang guru dihita. Nggak sampai kemana-mana. Olak ni dia mah hita tolak paroa. Ate. Olak di portivio pe parsatokina do. Iko saguru di Tuhan itu. Asaboi hita sahat. Asaboi tolhas. Tu dia mai tu sude na pinarsita ni jolma. Tu sude ganup nasana nisakapan di jolma. Ima tuhasonangan saliling-liling na. Makana bolo so imana do nagadi guru di hita berarti boy mahita lidu. Na padua ho didok damang dainang dituhuk masilang na tuibana. Ahadu silangon. Silangon simbol ni hasusaan, hamaolon, persoalan dohot saluhut naganup nasa akatan tangan di bagasa parngoluot. Om masilang. Alaidang silang alani napugus binahen na talu marjuji. Bidang silangi nama persilakon diri na may manesi. Ate, iripu mana Jesus. Abe Jesus na lilu. Sibulis tu mana bolosongon ate. Manang hamaolon binahen ni dirina. Dan silangi. Alai hasalaan, hahurangan. Ate. Dan silang. Alana bolo silang natatu siya manginang susah makorhon tu haluaon. Ya. Itu silang. Ima salipi. Kalau tabereng silangi adong na vertikal, adong na horizontal. Silangi sadiri holong doi. Namakka holongi de bata, hobar tulomo ni rohana, namakka holongi donga jolma, dusun dirina. Ima silangi. Vertikal, na tu de bata, na horizontal, na tu donga jolma. Ah, maul nai makka holongi dongan. Harui bepe disugui. Repot nai huhilala. Bere pamereng na pe bes dutuau. Pohama benok kumakka holongi. Ate. Abi dang sadari natai sa ija butong songoni amat tayate. Haru amat tanah songoni lama jolma nasi. Ate. Dang gabe tu dirina di ida. Di somarikot ida ota songod dia do tutuhita marnida ganup nasa akaha porseotai. Ate. Di sima ida ota. Tikos do hita namangi hutu Jesus manang daw. Manang alani tantanga saotik sudah kita mangulan adinggan. Aso maju bah. Lok maju merdala Jesusi. Manang so kami naking so maju bah. Lok maju merdala namang situai. Pai melilui ba. Nin namai kan. Niro kan.
So maju bah, atu sama juau, songon naramedo hubereng. Gudak kalak na kungku, gudak kalak na markoburi di sana, mekelekel, marga harga. Mangihutto namang situon, manang namang ihutton Tuhan Yesusi, susado, dadan na pirwa, sipata pasang, sipata udan, makulumari, tinggal ulaun, macam mai. Damang dainang na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di sommarikot idaot tahamaoloni dang gabe mariswang. Ya, sarupa dodo berjuang kita di tonga-tonga di keluarga. Ala amat tado inata di tonga-tonga di keluarga berjuang alani holongna do tu keluargai. Alani holongna tu gelenga. Songonima de bata. Songonima di pangido hita. Berjuang dohita dinalaho makahanguluhon ganup nasaholong nasihat Tuhani. Jika engkau mencintai Tuhan, berjuanglah. Seorang pejuang itu pantang menyerah. Dang namura-mura telwon, dang mura-mura maddelion. Lasboha penna siadupanna diadupidon. Aido silangi kan? Tuhu masilang na tuhoi ninna Tuhan Yesus. Alabora do makana dituhu. Songo bahasa Indonesia nama dok, ringan sama dijinjing, berat sama dipikul. Tamang dainang alabora ikoteanon. Jadi pak korhon na aha manginang. Pak korhon na hatuaud. Pakorhon na lasniroha sa liling-liling na. Pakorhon na ragam ni pasu-pasu na siya Tuhan. Lasniroha di soddo. Dang lasniroha di san. Dang lasniroha alanian. Daw. Alay lasniroha na mangulahon na dinggan ho Bartolomoniroha ni Tuhani. Jalan ato tong berjuang mangulahon na dinggani. Nang pebohay bana. Dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Napatuluhod didok, ihuttom maaw, imasinak kaning. Jadi namang ihutto Yesus naparjolo, maswadahod diri. Napaduahon, manuhu silang natuibana. Napatuluhon, mangihutto nibana. Unang ihutton nasing. Ate, unang ihutton nasing. Aharus ihutto di Yesus, parholong do Yesus sama inang berarti hutom mah holong nai holong na songo dia do holong na sitong holong na sumar pabuat ate holong na so dibae-baen ate molo parholong do Tuhan Yesus hitape ko parholong di bagasang ulut taon ihutom mai ate para siroha do Tuhan Yesus sama inang para siroha manak kita. Burju do Tuhan Yesus, burju manak kita. Tigor do Tuhan Yesus, batigor manak kita. Olo do morong-orong Tuhan Yesus dakyai, hitape unang gabi morong-orong. Nulo morong-orong kita dang siuto Yesus, siuto nasing ngamay. Olo do madele Tuhan Yesus dakyai. Jadi bolo madele hitai isinatai huton nasing. Makana ganuk nasahita damang dainang natargoar mangihutto Yesusi. Berarti songo dia na pinangido ni Tuhan Yesus songo dido si hulahonoton. Songo nima tahanguluhod di bagasa parngoluotan. Damang dainang maswadahod diri. Manuhu silang mangihutto Yesus sarupa doi napasaha diri sarupa doi no didok ni Tuhan Yesus pasaha madirim tuau. Makana didok di ayat 35 aina naing paluahon hosana mangago hosado alaina agoan hosa alaniau doho alani barita naulii ido palua hosa. Roman caman rupane. Hamu sudah
sektor gawionon. Kom masuk do hamu tu agama on. Molo daong do kom mago do samu ina. Baru hira-hira mainang. Selum. Ikom mualak do hamu. Boy hira-hira. Nanguluan. Kuliah pedi hamu anon apartemen kubun 100 hektar bi. Pokokna ripe sonang mamu. Tang susahmu. Anak komuna terjami sudah sekolah. Tang pola sekolah sudah marpangkaan non. Baru hira-hira. Kalian unang hutuk Kristusi. Dang olo amu? Masa dang olo amu. Perlu hamu natabu. Susanai hamu mangulu nuang. Satokin do ya. Itu satokin doi. Hasusaan ope satokin. Tadi. Hasusaan ope satokin. Molo hamoraoni nataboina denggani pe satokin nasusai pe satokin. Berarti dus donakok na dus dunang tuat na alai bolo masa dihita ganup na saholan nama mikiri na dihita gabita tinggal hon. Tuhani berarti na tinggal ma hangu dua saling liling na. Berarti na ta tinggal hon dus surgui. Nate hita dona lao. Hape nunga bongot tita tusi. Hape nunga sahat dihita pasu-pasui. Nunga sahat dihita ganup nasa tupal hanguluani. Itu sudah itu kita parjabar di sini. Tetapi kalau melenceng berarti kita yang meninggalkan itu. Adong nabui manuor hosa maju teknologi nuai ngamanginang bui mabe jolma alidang bui mabe kosa. Bolo robot nuai ngacanggi-canggih alai dang marpangat tu siod dang marroha. Ima kelemahan. Olah debatado na boy manopa todi isa diri manang namangale hokosai. Ate. Imargana. Alai sa arga-argani hosai molo Jesus mangidohon ikon olowan alai bolo nasing ikon tulakon do. Ate. Ikon majua bolo tunasing. Alani damang dainang didok mamusay ayah hamatong gunana di jolma nang dilia portibio diomo anggomago do hosana pas doi los dilia pena portibion songon cara ni Tuhan Yesus do na diujuni si bolisi ate rosi bolisi madok bereng ma huleo sude hamorao ni portibio do hasangapon ate ale ro Tuhan Yesus madok ipalau do si bolisi laho mahone bulis idu hatana atong songoni nak kitai dang napalaohon gadup nasa pasu-pasu daw alai napalaohon gadup nasa aka na mangalipehon aka sipar jahati ima natapalao dihita na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus ayahado tarbahin di jolma bahet tubus ni hosana holan hosan ni Yesus holan Yesus isa diri do. Jadi bolo didok songonon lao mahamu rupani audak bolo ison sulu-sulu dua ti alai bolo di pangarat toad damang dohot dainang isarana lao ma rumah makan ibereng ma di rumah makan hirasing korgana sasitong na si partangi yang 2 tahun alai ibereng sudi songon nasi ing dangarong sabang sona dangarong sa korseon na imana bedang martangi yang be ate molo maila ayat na parpudi ayat 30 ya te asa molo adong na maila alaniau manang alani hata kipe maradopon bangso pangalakup jala pardosaon laos maila do anak ni jolmai sogot maka tidak koni dinaro ibadah di hasanga di bagasa kasanga pun niamana rap dohot suru-suruan akan abadi. Jadi na di bagasa Yesus do na malua na di bagasa Yesus do di hati dakon. Yesus menjadi saksi atas kita. Par di surga do hita manangdang. Na malua do hita manangdang. Sangat menentukan. Jadi unang maila hita gabi Kristen. Unang maila gabi siuto Yesus. Unang maila hita di hari marsugut taduan
ala gabi maila nak dijol mai binahen ni na maila hita makatidak ko ni pena unang maila hita gabi sahala na porsehan atong damang dainang na hinaholongat di bagasan Tuhan Yesus susah penuai ngolut tadi portibion susah na manuhu silang may maol penuaing na tadupi di bagasa parngulu taon na maswadahod diri may ate Tuhan Yesus ma na adong di bagasa dirita laos iba na madongat na manuhu silangi mo di bagasa kasitongan iba na matay huton iba na manamanguluhok kita hobbar tulomo ni rohana ma ngulut taon asadang marisuang ngulutan alay parutungan sa liling-liling na ido na pinaradini Tuhan di hita Tuhan debatama masu-masu hita sa luhut na huriana amin matrangya kita